Mae Diwyllesiant, prosiect gwerth 1.6 miliwn, wedi cael ei ariannu gan y Cronfa Ffynant Gyffredin Deyrnas Unedig. Cafodd y Cronfa Digwyddiadau ei agor i gefnogi amrywiaeth eang o ddigwyddiadau yn y sir. Mae Gwylwyr Caernarfon wedi cael ei drefnu ers 2016 gan grŵp o wirfoddolwyr a wedi tyfu yn wyl anferth erbyn hyn sy'n denu lot fawr o ymwelwyr. Nath yr arian nathon ni gael gan y gronfa yma helpu tuag at gosta toileda, pebyll a hefyd systema sain oedd yn darparu adloniant. Amcan yr wyl ydy hyrwyddo bwyd lleol ac adlewyrchu naws Caernarfon ac hefyd bwysig iawn bod ni'n cadw yr wyl yn un sydd am ddim i bobl ddod i ymweld â hi a mae hwnna'n rhan o'i llwyddiant dwi'n credu ac yn rhywbeth da ni'n awyddus i barhau. Cwmni Camu'r Copa Always Aim High Events. Da ni'n trefnu digwyddiadau yn yr awyr agored, cymysg o digwyddiadau triathlon, rhedag, beicio a nofio yn yr ardaloedd o draws Cymru i showceisio faint mor ffantastig a brydferth mae Cymru. Da ni'n croesawu bobl o dros y byd i gyd yma i mwynhau beth sgynna ni yma yn Cymru. Cafodd 54 digwyddiad gefnogaeth o'r Cronfa a 175,000 ei ddirannu.